Bueno, chicos, comida preentreno, que ya tengo por aquí el arroz del Culinary, que ya lo tengo envasado y listo, sería solo calentar. Y por aquí, pollo, ¿vale? Pollo hervido, de mierda. Es lo que hay, ¿vale? Ahora ya no está la cosa para tonterías. Básico, sencillo, un poco de sal y a tomar por culo. Aquí, al que algo quiere, algo le cuesta. Hay que meter el achuchón y no valen tonterías. Bueno, chicos, hoy tocaría entrenamiento de hombros. Ya sabéis que es uno de mis entrenos favoritos. Siempre lo disfruto muchísimo y bueno, ya con la vista, como os digo, puesta en el Olimpia. Hoy subimos un poquito los carbohidratos, ¿vale? Recordaros que estos días atrás, a partir de la segunda comida, ya no teníamos hidratos. Hoy añadimos una comida más en el post-entrenamiento. De nada, simplemente un poquito de arroz, ¿vale? Reducimos el sodio también a la mitad. Hasta ahora, estos días atrás de descarga un poco más dura, estábamos metiendo en torno a los 2 gramos y medio por comida. Ahora reducimos a la mitad y el consumo de líquidos pues lo mantenemos en unos 6-7 litros por día, ¿vale? El lunes ya empezaríamos la Peak Week con una nueva descarga un poquito más seria, ya de cara a empezar a cargar sobre el viernes, yo creo, más o menos, que tengo también el pesaje y no queda otra. Bueno, unos con pollo y otros con membrillo aquí preentreno. Vamos, la puta, escuchar, ¿eh? Mi colega Cristo metiéndose durante más de 8 meses 10.500 calorías en volumen, loco. ¿Cuánto pesas ahora? 136. Joder, cago en la puta. Y en la, no, pero en la última saliste con 130, ¿no? Por ahí. Sí, pero estuve parado 4 meses, por eso. Y ahora cuenta lo que comiste tú, no seas bribón, no seas bribón. ¿Un bocadillo así de potro, patatas, mayonesa? Y de postre un curasán relleno de chocolate. Ahora sí. Ahí sí, ahí sí, cago en la puta. Hay que cubrir necesidades. Hombre, vaya que sí. Demasiado tiempo pasando hambre ya. Don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fucking up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we some warriors, they ain't called gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on my beat, put on my mat, put on my team. Take out every motherfucker in between, know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang, I'm by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucker in front of this. I ran in the jungle with the truth, trying to get it what it feels. Battling and I ain't never lose, we some motherfucking warriors.
happen, still ain't nowhere you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never slip, staying ready, keep an eye out for the fakes. For the snakes, roll a clip and I'ma pull it, something shakes. Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals. Swords in my hands, got swords in my gunners. You'll be notorious, we ain't no runners. Swords in my hands, got swords in my gunners. These warriors, they ain't no gunners. Swords in my hands, got swords in my gunners. Swords in my hands, got swords in my gunners. Gunners. Put on my strength, put on the beam, put on the map, put on my team. Take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rep, better my name. Killing rappers on my hang, I'm by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, no motherfucker running this. Iron in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battle it and I ain't never lose. We some motherfucking warriors. Necesito energía. Llega un punto que ya la energía está aquí. Llegar a los refuerzos. Esto es, vamos, podríamos decir la parte más existencial de la preparación. Bueno, y ahora vais a ver por aquí todo lo que hay. Porque poco no es la gasolina. Madre mía, es que encima tiene una pinta. Ojo, puedo decir Inma, ¿eh? La carne es brutal, tío. Sí, yo la he probado con mi rico. Yo llevo como 3-4 años ya preparándome con fenol. Y la verdad que estoy encantado con lo siguiente. El pollo ahora lo estoy pidiendo en pechugas. Más que nada, bueno, por cambiar un poquito. Y bueno, ya se encargan ellos, como veis, son súper limpias. Ya se encargan ellos de limpiarlas a tope. Ya tenemos aquí para una semana.